No ma olen nagu paraja portsu otsas praegu, et ütleme, et sellise hea maitse reeglid nõuaks, et ma alustaks õpilasest, et oi, me sinu pärast siin kõike seda räägi, aga sul on samas kool läbi juba. Ja kui siin siia lasti, ma olen täiesti veendunud, et ega sa ei ole ka mingi õnnetu eksemplaar. Et õpetaja ikkagi võttis kaasa kellegi, kellel nagu eile läks pigem sinna Tiidu statistilise sajapoole, kui sa nüüd endale korraks selle töövahendi võtad. Et ikkagi eksami järel, et mis tunnetus on, et kuhu nagu ise tulemuse punktisummad sihid oma mõtetes? Kindlasti ma sihin ikka kõrguseid, et siis selline üle 80% kindlasti võiks tulla. Ja, aga siia kutse ma sain tegelikult ikkagi enne eksami sooritamist. Kas see ja päris hea, kas see aitas eksamile kaas, et sa tead, et sa tuled pärast seda siia või oli tegelikult mingi veel blokk sinu jalaküljes seda kõike teha? Natuke tekkis pinge peale, et kas ma ikka sooritan eksami piisavalt hästi, et tulla siia. Ja tehnikaülikoolis, mis teaduskonda planeerid tulemist? Mina soovin minna rakenduslikku majandusteadusesse. No näed, väga hästi. Ma arvan, et selle ülikooli pool see pinge peale panemise juures tekib siin väikene nagu selline bon voyage ka sulle. Siis ma loodan, ma ei tea, ma ei saa lubanda midagi. Olgu, aga ma küsin sinu käest hetke pärast. Ja ma kõigepealt tahaksin võib-olla äkki sellise nagu ühiskondliku vaate, et see, mida rektor siin kirjeldas. Ja ma täiesti, Arto, ma ei taha anda siia seda kohe seda tööandja tooni juurde, et tööandja nüüd ütleks, et mida meie tööturul on vaja, aga hakkame siit pihta praegu, et sinu jaoks ma usun, et numbrid ei ole uued, sa oled tõenäoliselt isegi Tiitu kuulnud sellest rääkimas, aga anna natukene see nagu laiendus, et mida täna tööandjad selle probleemi juures räägivad, millest? No nagu siin need numbrid ju ilmestasid, et loomulikult on meil pikas plaanis tööturul süvenev probleem, mitte ainult seetõttu, et meil jääbki inimesi vähemaks ja sündivus on ülimadal, vaid ka sellepärast, et Eesti majandus on sellises arengufaasis, kus me tahaks teha nagu hüppe sealt sellisest Euroopa Liidu keskmisest klaaslaest läbi, et ikka jõuda sinna nagu jõukamate ja kõige edukamate riikide hulka, aga see eeldab seda, et meie ettevõtted teevad keerulisemaid tooteid teenuseid. Me ei ole enam odav riik, kus teha allhanget ja allhanke jaoks või üks odava lihtsa töö jaoks. Eesti on ka liiga pisike, et neid asju on palju lihtsam teha Poolas või Rumeenias või Bangladeshis. Et see nõuab teissugused oskuseid ja just see inseneeria pool on meie jaoks hästi suur peavalu. Aastaid eks oli suureks mureks IT-haridus, seal on asjad, noh, võib-olla on pingutus oli, riik tegi ettevõtjad, ise tegid, sektor oli hästi sõnakas, hästi palju edulugusid, eks ju, et noorte jaoks ka atraktiivne eriala. Praegu tundub, et me peaks rohkem rääkima just inseneeriast. Aga ühte lihtsalt kuldvõtmekest midagi pole, et me peame ilmselt tegema palju asju, eks, et me peame tegema oma õpilastega alates sündivusest, lõpetada sellega, mida nad õpivad põhikoolis ja kuidas õpivad. Sest ma arvan, et sealt hakkavad tegelikult probleemid pihta, eks ju. Ja lõpetades ka sellega, et meil on vaja ikkagi välistööjõudu, välistudengeid ja võib-olla isegi juba välismaalt nutikaid noori, kes tulevad siia gümnaasiumisse. Ma võib-olla isegi paneksin selle juurde, et kui sa ütled, et me tahaks teha, siis ma keeraks selle nagu kangemaks, et me peame teha, tegema, sest et me näeme, et me juba ju täna ei saa selle majandusmudeliga hakkama, et see ühiskondlik ootus on millelegi nagu palju enamale ja kui me seda muudatust ei tee, siis me jääme mingisse nagu ringi, kus tõenäoliselt keegi sellest ühiskonnast olla ei tahaks. Helle, et ka see on ilmselt nagu teie igapäeva tööreaalsus, aga nüüd selle nurgalt, kuidas rektor sellele lähenes ja neid teemasid siin esitas nagu ühiskondlikus vaates, millest teie tajute probleemi, milles see väljakutse meil põhiline on? Võib-olla see rektori madala kitsa matemaatika tulemuste juurde tulles natukene lisaks seda, et hiljuti ma sain andmed noortelt, kes see aasta gümnaasiumi lõpetavad ja vaatasime sinna sisse, et mis on need põhjused, miks laiakursuse läbi ja valib kitsa eksami. Ta valib sellepärast, et tema jaoks ei ole selle eksami tulemus oluline. Ehk võib-olla see, et tal puudubki motivatsioon sellel eksamil kõrgeid tulemusi saavutada, tõmbab selle üldise kitsa matemaatika eksami tulemuse maha.
Siin ise ma näen seda, et LTT valdkond on hästi oluline, see on ka ministeeriumis oluline. Me mõtleme välja koostöös ülikoolidega erinevate vahendite raames neid meetodeid, millega seda valdkonda populariseerida. Aga jah, see mure sellepärast, et võib-olla ka noored ei teadvusta seda matemaatika olulisust. Teiselt poolt ma saan aru, et tänapäeval õpetajal võrreldes sellega, kui mina lõpetasin tõesti juba mitu paar aastakümmet tagasi, nii palju rohkem valikuid ja võib-olla see inseneeria ei tule nii selgelt välja sealt või ka õpetajaamet ei tule nii selgelt välja, sest uusi vägevaid, ägedaid väljakutseid on rohkem. Et ka ülikoolide erialad nagu konkureerivad, sest neid on rohkem. Nii palju põnevaid teema, siis juba aga teeme korraks, et jõuaks igaüks ka mingit mõtted öelda. Ivar Annus, inseneriteaduskonna professorina, et kuidas see, mida rektor siin kirjeldas, teie elus peegeldab? Mis probleemi teie näete selle juures? Noh, siin on nii ühiskondlik kui ülikooli vaade, eks ole. Ühiskondlikus vaates ma hakkasin mõtlema selle peale, et kui rektor ütles laval, et lisaks keskmisele peaks ka mediaani vaatama, et noh, paljud meist siis aru said, mida ta mõtles sellel, et kui me mõtleme selle peale, et me ülikoolis näiteks praegu sõnastame ümber, et mis peaks olema need, algul me kasutasime mõistet, eluoskused, millega tehnikaülikooli lõpetaja peaks välja tulema, siis me pigem räägime, et noh, et ta võiks meeskonna tööd osata ja ta võiks hea suhtleja olla ja nii edasi, aga ta võiks vist ikkagi osata ka protsenti arvutada ja teada, mis on mediaan, eks ole, et need võiks olla tegelikult nagu rohkem sellised eluoskused, mitte me ei räägi ainult matemaatikalastest oskustest. Aga ülikoolis loomulikult me oleme tunnetanud seda probleemi, nii seda arvulist probleemi, mida rektor välja tõi, eks ole, et meil on vähem inimesi, kellega tegeleda, meil on vähem tudengeid, keda õpetada ja just selles mõttes, et keda siis ühiskonda tuua suuremat lisandväärtust tootma läbi siis jo tehnoloogiasektori, eks ole, eelkõige. Aga teiselt me oleme muidugi ka teinud midagi, et nagu rektor korra välja juba tõi, et me natukene selles mõttes lävendiga mängima ei hakka, me ootame ikkagi tudengkandidaatidelt kõrget kvaliteeti, aga me oleme natuke paindlikumaks läinud ja võtame võib-olla rohkem noori vastu just tehnoloogiasektorisse või tehnoloogia õppekavadele, aga pakume neile ka rohkem tuge. Et kas või käesoleva inseneriakadeemia raames me näiteks suurendame lihtsalt matemaatikakursuste arvu. Ehk ilma sellet hakkama ei saa? No ütleme, see on ka selline proaktiivne meede, eks ole, et kui rektor ka mainis seda, et kui me lihtsalt võtaks rohkem vastu, siis me tõenäoliselt, meil oleks ka rohkem katkestajad. Me peame midagi juurde pakkuma, et tegelikult vältida seda, et me võtame tudengeid lihtsalt siia 9 semestriks proovima. Koolijuhina, kas see mõjub kuidagi nagu natukene, ma ei tea, nagu mingi sellise torkena ka, mida Helle ütles, et õpilaste seas läbi viidud uuring näitab, et neile tundub, et ei lähe vaja. Et järelikult me ei ole suutnud koolis nagu päriselt rääkida selle nagu alusteaduse või alusaine nagu tähtsusest, et kui ikkagi ma käin nagu, ma ei tea, mis klassis seda uuringut tehti või kus kohas see, mis... Et oli oma... tänavused gümnaasiumi lõpetajad. Tänavused gümnaasiumi lõpetajatest mingi hulk ta, aga matemaatikat ei lähe vaja elus. Et kas see on nagu mingi väike nagu selline nõel ka, millest me siis tegelikult räägime neile seal? Ette heide. Kas te mõjus sellisena? ei mõjunud sellepärast, et ega inimesed on erinevad. Mõne jaoks on matemaatika see, mida ta oma huvide ja edasiõppimise jaoks vajab ja on ju hulk inimese, kes õppivadki ka mingisuguseid muid asju, et kelle jaoks see raskuspunkt on hoopis mujal. Õpetajal tõepoolest on palju vabadust, aga õpetajal on vähe aega. Et ma küsisin just enne siia tulekut oma gümnaasiumi matemaatikute käest, et miks nad siis... Noh, küsisingi, et miks te siis ei õpeta seda rakenduslikkust, et tegelikult õpilas on vaja näha seda rakenduslikkust, seda tähendust, miks mul seda matemaatikat on tarvis. Ja see vastus oli väga ühene, et meil ei ole aega. Et selle hetkel, kui saaks just, noh, et see põhi
selline teoreetiline koht on nagu ära selgeks saanud ja oleks aega minna selliste põnevate teemade juurde, siis peab juba minema edasi. Et see ainekaava on päris mahukas ja päris suur. Rektorilt selles mõttes on õigus, et näiteks meie koolis tõesti õpetatakse ainult laia matemaatikat ja kitsa eksami valis 35% eksami tegijatest. Et seal see nii-öelda huvi tekitamise, see vahe tegelikult on päris suur, 10% on, et see huvi tekitamise koht sellisel puhul tõesti on, kui õpetada ainult laia matemaatikat, aga ikkagi, et õpilane peab saama aru, miks ta seda õpib, miks see matemaatik on oluline. Et kui me räägime ainult sellist teoreetilist baasist või haaku sellega, tähenduslikkus ei ole, tähenduslikkus puudub, et see peab olema väga selgelt aru saadud, miks. Ja mina kohe lähen lahenduste juurde, et ma veel korraks enne küsiksin Jüri käest, et Jüri, kas see siis ütleb nagu seda, mida direktor siin praegu räägib? Ma ei taha lahendada asja, ma olen endine ajakirjanik, tahaks ikkagi kütta kõigepealt kirge. Vabandust, eks ju. Jüri, et kas see nagu on täna matemaatika õpetamise teaduses probleem, et me ei ole suutnud leida neid lähenemisi ja võib-olla oleme suutnud leida, aga me ei ole vähemalt suutnud viia neid matemaatika õpetamisse sisse nii, et suur hulk ütleb, aga mul ei lähe vaja seda. Väga keeruline küsimus. Sa tead head vastused, ma tean. Jaa. Me teeme väga palju tööd õpetajatega ja on tegelikult väga palju teadmisi, nii-öelda uusi teadmisi. Tegelikult ei ole üldse uued. Need olid ka 100 aastat tagasi juba aktuaalsed tegelikult. Lihtsalt mingil põhjusel nad ei ole nagu praktikasse jõudnud. Väga erinevatel põhjustel õpetajate toetamine ja õpetajate areng on väga keeruline protsess. Õpetajad muutuvad ajas väga vähe ja väga sageli, kui nad isegi muutuvad, siis osad nendest tõmbavad tagasi vanade praktikate juurde. Nii et õpetajate toetamine, liikudes ütleme mingi uue metoodika juurde, väga lihtsustatud kujul on ja uue metoodika juurde, nende toetamine peab olema väga läbimõeldud, see on väga pikaajaline protsess ja õpetaja ei maksa nagu loota, et kui tuleb uus tellimus umbes, et nüüd hakkame lahendama rakendusliku sisuga ülesandeid või midagi muud on ju, et see õpetaja lahendab selle probleemi ise ära. Et seda lootust ei ole, sest ikkagi koormus on suur ja tegelikult õpetaja arengu toetamine, see on nagu õppija arengu toetamine. Meil ju ainult 10% inimestest ju klassiruumis saavad iseseiselt hakkama õpiku lugemisega, 10%. Ja ütleme, samamoodi on õpetajatega ju. Miks seal peaks olema siis 70%, kes saaksid minna üle, tõesti ma ei tea, metakognisiooni arendamisele teadlikumalt hakata lahendama või ma ei tea, enneseregulieeritud õppimist toetama ja nii edasi. Et see isenesest ei juhtu. Ma arvan, et me Eestis lihtsalt ei tegele sellega nii-öelda mastaapselt läbimõeldult, struktureeritult. Et me ei jõua igas, ma ei tea, maakonda selle teadmisega ja selle toetamisega. Teadmist on, nagu meil on väga palju häid kolleege, ka hariduspsühholoogi on, kes jagavad oma teadmise mööda Eestit, käivad ringi või teile saadetes räägivad sellest, aga sellest ei piisa. See on nagu, see on kaastatuse esimene tase. Me ei jõua knowledge construction, ütleme niimoodi. Me kohe ühest kaugest maakonnast ja kaugest koolist seal Viimsis räägime ka Harju maakonnas, aga Jüri, veel üks küsimus ikkagi, et kui rektor siin rääkis ja näitas seda statistikat, eks ju, õpilaste tulemused ja nii edasi, kumba pidi sina kuulsid, kas ta rääkis rohkem õpilasest ja õppijast või õpetajast ja õpetamisest? Rektor rääkis minu mõeles sellest, et kitsas matemaatika on kuidagi ajale jalgu jäänud. Kas ta on? Ma olen kindel selles, et see, kuidas kitsast matemaatikat on lahendatud Eestis, et see on ebaõnnestunud, see on fakt. Et see ei tööta niimoodi. Et see kuidagi omal ajal ideen oli hea, aga ta ei tööta, see on fakt, jah. Nii, no kuidas õpetaja, mis õpetaja kuulis siin praegu? Viimsi õpetaja seal kaugel maakonnas, Harjumaal, Tallinnast väljas, eks ju, tea, kuidas siin üldse saab. Et mis siit praegu kõrva jäi Jüri jutust, mis ütleb, et õpetajal on väga raske võtta neid uusi lähenemisi omaks, kui ta on juba saanud millegiga justkui käe valgeks ja oma harjumused välja kujundanud? Tere kõigepealt kõigile. Siin teisi kuulates on tekinud juba väga palju mõtteid, aga kui rääkida sellest, et kuidas inimesed õpetavad ja et kas on keeruline võtta omaks mingisuguseid uusi metoodikaid, siis tihti peale
õpetajal võib olla lihtne õpetada nii , nagu teda ennast õpetati , kuidas tema ise on õppinud , millises keskkonnas tema on olnud , ja kui me vaatame õpetajate keskmist vanust , siis ei ole noh , üllatuslik , et matemaatika õppimise ruum on jäänud sama sarnaseks , nagu ta oli võib-olla mingisugused aastad tagasi , aga see ei tähenda seda , et ei tuleks peale inimesi , kes mõtlevad teisiti ja et suudavad läheneda õpetamisele teisiti või proovida teistmoodi õpetamist . Seda me oleme proovinud ka oma koolis teha , ehk siis meie esimesed linnud siin Mariaga eesotsas saavad hiljem jagada kogemusi , et kas see siis päriselt on töötanud või mitte . Aga mis minu meelest on veel oluline , kui ma mõtlen tagasi härra rektori sõnavõtule , siis välja tuli see suhe 45-55-le , aga võib-olla tuleks sinna kõrvale vaadata ka seda suhet , et kes on õppinud laia ja kes on õppinud kitsast , tuleb eelmise aasta sellest riigieksami analüüsist ka välja , et laiaõppijaid on 70%, kitsaõppijaid 30%, mis tähendab , et väga suur osa laiaõppijatest valivad kitsaeksami. Selle kitsaeksami nad valivad ju tegelikult jaanuaris enne kooli lõpetamist, mis tähendab , et paljud neist on juba saanud endale ka mingisuguse mõtte, et mida edasi teha. Ehk siis mina võib-olla ei tähtsustaks üle seda, et see gümnaasiumi lõpetaja ei saa aru , kui väärtuslik matemaatika talle on, vaid pigem seda, et ta on võib-olla saanud aru, et kus tema fookus asub ja et kas tema soovitud erialal seda laia matemaatika eksamit tegelikult vaja läheb. Ja me ei tohi ära unustada, et nad 70% neist on tegelikult õppinud laia matemaatikat, nad on saanud need laia matemaatika teadmised, nad võib-olla lähevad tegema kitsast eksamit sellepärast, et jah, neil ei ole seda vaja või nad on otsustanud oma elus võtta mingisuguse muu tee. Jah, natuke on muret tekitav see, et kui nii suur osa neid laia õppijaid selle kitsa eksami teeb, et miks need tulemused siis nii madalad on. Aga noh, see jällegi on ka teema, mida õppijatega suheldes on välja tulnud, et see sõltub nii palju sellest inimesest, kes need valikud teeb ja kui ta tõesti on otsustanud, et ta ei soovi selle matemaatikaga enam mitte kuidagi olla seotud, mis siis, et ta seda laia matemaatikat õppinud on, et siis ta võib seda eksamit tegema minna ka nii, et ta teeb oma miinimumi ära. Maria, nagu paari asja, et Viimsis ka vist on ju nii, et kõik teevad. No, kui paljud teevad laia ja kitsast lõpus eksamina? Ma ei ole täpselt arvudes kindel, aga ikkagi suurem osa minu arust teeb vist laia. Õpetaja oskab öelda. Jaa, täpsetus numbrites ja mina ka alla, aga kui meil lennus on umbes 150 õppijat, siis umbes 20 õpib neist kitsast ja kitsa eksamit teeb mõnevõrra rohkem lisaks kitsa õppijatele. Ehk siis ma arvan, et see suhe jääb ikkagi seal kuskil 30-40 inimest versus siis ülejäänud 100. Okay. Kui sa püüaksid kuidagi kas enda kogemuse pinnalt või vaadates kooli, mõeldes teiste õpilaste peale, et me nüüd oleme tiirutanud siin juba natukene rääkinud nagu sest üldisest vajadusest, oleme siin rääkinud sellest, et õpilased ei oska seda valikut või enda jaoks ära põhjendada, eks, miks nad peaksid laie tegema. Kui me vaatame seda teemat nii-öelda hirmu või sellise ebamugavustunde kontekstis, miks see on? Kuidas sina sellest aru saad? Mina leian, et need valikud algavad tegelikult juba päris varakult peale põhikooli lõppu, ehk siis ei seletata piisavalt palju seda, et milliseid võimalusi sulle pakub see, kui sa lähed laia matemaatikat õppima. Ja seepärast suurem osa, kes põhikooli lõppueksami sooritabki halvemale tulemusele, nad hirmu pärast lähevadki kohe kitsast matemaatikat õppima ja sealt on väga raske hiljem siis laia matemaatika eksamit teha gümnaasiumi lõpus. Mis seal põhikoolis siis juhtub? Miks seal see hirm tekib sinu enda arusaamist mööda? Ma ei oskagi öelda, see on pigem nagu iga inimese sisemuses tuleb see hirm ja et kardetakse läbi kukkuda ja koolist välja kukkuda gümnaasiumis siis. Ehk see just kui kindlustab, et ma saan siis jätkata, ehkki nagu seda veendumust, et ma saan hakkama, et seda ei ole, see on kadunud kuskile.
just . No Liina , ma ennem katkestasin nüüd selle lahenduste poole , et kui me hakkame vaatama , et mida siis oleks vaja teha , et Jüri ütleb , et tema nägemuses ja arusaamas see kitsa matemaatika sellisena noh , tegemine ei ole meil õnnestunud , et mida , mis aitaks meid sellest praegusest olukorrast välja nii , et me ühest küljest saaks lahti nendest hirmudest , eks õpilaste puhul , et me saaksime lõpptulemusena lõpueksamitel nii-öelda paremad tulemused , mis võiks siis tähendada tegelikult ju sisulisemaid ja paremaid matemaatika teadmisi ? No ega mul ju mingit sellist võluretsepti ei ole , et kui oleks , siis poleks me täna siin . kus sa siis oleks huvitav , kus sa siis tahaksid olla ? õpetaks kuskil matemaatikat , aga mul on siin mõned märksõnad võib-olla veel , et noh , sellest rakenduslikkusest või noh , teadmine on tegu , eks . Et kui me õpime teooriat , siis seal peab tulema taha ikkagi ka mingisugune eluline , just nimelt nagu põhjus , et miks me seda teeme . Võib-olla võiks matemaatikat õpetada läbi mingisuguste teiste ainete . Noh , näiteks ma ei tea , läbi gümnaasiumis , läbi meditsiini , läbi noh , läbi inseneeria , läbi mingisuguste muude rakenduslike kohtade , et keerata see nagu teistpidi , et me alustame rakendusest ja jõuame sealt teooriasse . äkki see oleks üks variant . siis see hirmu teema muidugi oli päris huvitav , et see on seesama asi , mida sa ise enne ütlesid , et see matemaatika taak tuleb juba sealt kuskilt kaugelt ajaloost , et minu vanaisal oli juba ikka matemaatika väga raske , et samas ma , kui ma näiteks oma laste pealt võtan , et nendel ei ole matemaatika raske , neile nagu kuidagi meeldib see , aga on ikkagi seda väga palju koolis jah , et matemaatika on raske . mina ei tea , kuidas sellest läbi tulla , võib-olla peaks matemaatika nime ära muutma . noh , et nad ei õpi enam matemaatikat , vaid nad õpivad . paneme lihtsalt nimeks ploom . ei , aga seal on ju nii palju muid loovaid turunduslikke lähendamisi , kuidas seda matemaatikat noh , nii-öelda siis populariseerida või turundada . Kadri , ära nüüd võta isiklikult , mina turundusel ei laseks seda nime valima hakata ja panema . No turundus teeb alati koostööd ikka sisuinimestega ka , et sedapidi ja siit tööandjate poolt tõepoolest , ega siis gümnaasiumis me ei lahenda seda noh , kui me oleme jõudnud juba hirmuga sinna gümnaasiumisse , et oh , see matemaatika raske , tegelikult me peame just nimelt läbi nende rakenduslike võimaluste seda alustama matemaatika õpetamist juba lasteaias võib-olla , esimeses , teises klassis , seal on tegelikult , võib-olla neil pea olema viis matemaatikat , võib-olla see üks matemaatika ongi , kellel inseneeria , kellel mingisugune muu aine . Ja tahtmata kuidagi neid mõtteid maha võtta , aga on ju , robootikat möllatakse Eestis teha nii , et siin TalTechi mingite saalide seinad ei püsi püsti , eks ju , ja noori on seal , et noh , ei usukski , et Eestis nii palju kunagi neid olnud on üldse , eks , et tundub , et nagu seda hullu möllu tehakse sinna juurde , aga siis tuleb ikkagi gümnaasiumi lävepakk kätte ja hirm on ja ebamugavustunne ja tõsised teadmised . tundub natuke sedapidi , et seal nii-öelda klassiõpetuses või algklasside poole peal on seda ruumi , kus seda teha rohkem . kui me jõuame juba kolmandasse kooliastmesse , siis seda ruumi tegelikult seda teha enam nii palju ei ole ja see kuidagi nagu natukene hajub ära . meil lihtsalt on noh , nii-öelda seadusega ette määratud mingisugused see tunnimaht , mida me peame pakkuma , eks ole , ja seal enam nii palju seda ruumi ei ole ja seal tekib ka jah , et see kolmanda kooliastme jäikus võib-olla on natukene , mida ma näen praegu , näen nagu sellise nagu kitsaskohana seal , jah . ja lõpuks tuleb ju Herem , ütleb , et tegelikult peaks veel päevas kaks korda või kaks tundi trenni tegema , et kaitseväel oleks kedagi ju võtta . oo jaa , no kõik need mured , mis koolile ikka kanda pannakse , et viimati lihtsalt näitena , et politsei palus meil ühed sildid välja printida ja lamineerida ja kleepida õpilaste rataste külge , noh et rattaid ja varastatakse , noh et selles mõttes see ampluaa , millega kool tegeleb , on nagu noh , ulmeline , sa ei usu ka . see kõlas täiesti uskumatult , Ivar . ja siin on palju mõtteid , kõlan natukene peegeldusi , et ühelt poolt see hirmude küsimus , et meie näeme nagu statistikast , et tegelikult seal , kus koolijuhid on nii-öelda inseneri usku , seal on nende õpilaste hirmud ka väiksemad , et meil on ju pidevalt igal aastal , eks ole , sellised fookuskoolid , kus tuleb väga palju õpilasi
Ja eks siis noh, õpetaja väga palju ka määrab ära, et kas 9. klassis on see hirm suurem või väiksem, kas või selle matemaatika pärast. Kui siht on olemas, siis hirm on väiksem. Eks? Seda ühelt poolt väike peegelus ka selle robootikale, et jah, tõesti, et lastega ju tegeletakse, neile näidatakse mänguliselt, eluliselt, eks ole, kõik neid kas või füüsikaseadusi ja natuke ka matemaatikat, aga see on natuke nagu minu arust nagu jalgpalliga, et kui laps hakkab jalgpalliga tegelema juba lastaias, eks ole, siis ta 15 aastat enam ei viitsi, sest ta nii kaua, ta on 10 aastat oma elust jalgpalli mänginud, eks ole. Et siis võib-olla ka, kui ma olen juba üks robotiinsener 10. eluaastaks valmis, siis ma vahepeal tahan midagi muud teha, võib-olla kauneid kunste ja siis jälle tulla võib-olla sinna inseneerisse tagasi. Et me peame natuke seda elukaart ka nagu vaatama, noh, mida me tegelikult inseneri akadeemias praegu tööandjate poolt ja inseneri eriala liitude poolt on just tulnud nagu selline sisend, et kaardistaks kuidagi ära, et millal me sekkume tegelikult, eks ole, mis me teeme siis, kui laps on 6, mis me teeme siis, kui ta on 10 ja siis, kui ta on põhikooli lõpus, et noh, kes on tegelikult see, et kas see tehnika ülikool, kui näiteks see tehnika kandjana peaks tulema või tehnika valdkonna kandjana peaks tulema või on see koolijuht, keegi teine kolmas, eks ole, nii et noh, see on ka minust oluline, et millal sekkuda ja mis jutuga. Kus me seda aega hakkame matemaatika jaoks juurde näpistama, Jüri? Mul on võib-olla selline ebapolaarne vastus. Ma arvan, et aeg on tegelikult piisa matemaatika tundides. Ma olen ise olnud väga palju 12 aastat matemaatika õpetaja. Ma täpselt mäletan, kuivõrd aja stressis ma olin esimesed aastat koolis. Ja siis ma saan aru, et ma midagi teen valesti, kui ma alati jään mingist rongist maha. Ja siis ma hakkasin ümber mõtlestama see, kuidas ma õpetan ja mida ma õpetan tegelikult. Ja siis ma rohundasin maha. Ja siis pärast seda ma pole enam närvis olnud aja pärast. Ja ma olen nüüd rahulik selles mõttes vähem. Ma olen praegu näenud, sa oled rahulik. On hea. Ja. Aga ma arvan, et ikkagi see, mida me õpetame, kui keegi pole lugenud minu intervjuud veel õpetajate lehes, et teisipäevas, ma olen seal rääkisin natuke sellest ka. Tegelikult kõige rohkem me mõjutab seda, mida oskab õpilane, mida ta teab õpilane, on ju ikkagi lõpetavaks õpetaja, mitte õppekava. Me võime ükskõik, mis õppekava kirjutada. Ikka lõpetavaks on see inimene, kes nendega teeb koostööd päevast päeva. See mõjutab kõige rohkem neid. Ja ma arvan, võtmisik on õpetaja ja õpetajatega tuleb tegeleda. Ja kui te küsite nüüd matemaatika didaktika alasest kirjandusest, mis asi kõige rohkem mõjutab seda õpetamispraktikat, mida õpetaja nagu rakendab, on kaks asja tegelikult. See on raamat, õpik, mida ta kasutab. See mõjutab tema, ütleme, tööd kõige rohkem. Ja eksam. Nii et kaks asja. Et kui te tahate mõelda sellele, et nüüd õpetaja muudaks õpetamispraktikas midagi, siis on need kaks asja, millega võiks tegeleda Eestis. Eksam pole meil muutunud, õpikud põhimõtteliselt ka, loodan, et siin ei ole õpikute autoreid, sest on kõik mu head tuttavad ja ma väga austan neid. Aga sisuliselt ikkagi need kaks asja ei ole Eestis meil aastakümneid muutunud. Aga aga mine või natuke sügavamale, et on kirjastajad siin või ole? See ka vestus ei lähe majast välja, noh, salvestatakse, eks ju, tegelikult läheb, aga et kui sa juba kirjeldad seda probleemina, et me, ja see on didaktiline küsimus, eks, et kuidas me läheneme, mis need nii-öelda teekonnad on, et mis on jäänud tegemata seal siis, muutsmata siis? Me olemegi nagu, esiteks, esimene asi, mida me oleme jätnud tähelepanutu, on see tehnoloogia, mis on juba kiiresti arenenud. See ei ole koolimatemaatikasse jõudnud. Kui me teeme oma uuringud siin viimased ka, ma ei hakka kooli nimetama loomulikult, et me näeme, et tegelikult on vaja vähegi kasutada tehnoloogiat matemaatika probleemi lahendamisel, siis see on kõik, see on out. Teine asi, kooli matemaatika sisu ka pole muutunud tegelikult, on ju, ta pole selle aja jooksul üldse kaasas käinud tegelikult. Ja ma arvan, me õpetame... Me kuidagi oleme sellest tund teema, nagu sellest konseptsioonist oleme nagu siis jäänud sellest kinni ja ei õpeta seda, mis on tegelikult inseneerias vaja, suuri ideid. Me imestame 7. klassis, et meie lapsed ei saa aru, mis vahe on võrrandil ja funksioonil. Aga ta ei saa üldse aru, mis muutuv suurus näiteks. Ta ei saa aru sellest isegi siuksel, altasemel, intuitsiooni põhiselt. Aga me püüame talle lineaarfunktsiooni õpetada. Me teeme väga vähe propedeutilist tegevust ja mingi detailidesse õpetame protsenti ülesandid. Teate protsenti ülesandid, kuidas õpetatakse. Et üks, ma ei tea, nädal treenitakse ühte tüüpi, tehakse tunnikontroll kõik korras, järgmedal teist tüüpi, jälle kõik korras, siis on kolmas tüüp ja siis 6 aja pärast kontrolli kõigi tüüpide peale. Ja siis me avastame, mitte keegi midagi aru saanudki.
ma utreerin loomulikult, aga see, ma olen ise õpetaja olnud ju, ma olen ka selles olukorras olnud. Ja, et sa saad aru, midagi valesti, sa oled õpetanud protsenti kuu aega, tulemus null põhimõtteliselt. Ma räägin ise endast, ma räägin teistest õpetajatest, ma olen, kuna, olen ka õpetanud viiendest kuni 12 välja. Sellepärast, et sul nii läks, sellepärast sa oledki lavalt. ja siis ma saan aru, et me õpetame kuidagi mingit detaile, trillime detaile, aga tervikud ei õpeta seda, matemaatika ilu ja valu ja võlu me ei õpeta. Ja seda, mis on vaeval inseneerias, et suuri ideid tegelikult õpetaja lõpudurpaks. Ja siis tulebki meile õppima siia ka inimene, kes tegelikult ei olegi matemaatikas pädev. Ta on hea, mingi tüüp ülesandes pädev. Aga isegi ma ütleksin, et, see, et sul on 90% seal riigi eksamil. Ega see ei tähenda, et sa saad Jüri Kurvid seal kõrge matemaatikas hästi hakkama kohe kiiresti. Loomulikult Jüri Kurvid toetab sind igati. Aga see ei ole kohe 100%. Ja, et sa võid loota selle peale. See ei ole nii lihtne tegelikult, sest matemaatika on midagi võimsamat kui näiteks matemaatika riigi eksam. On lühike minu vastus. Kristin. Ja. Ma tahan, et sa kommenteeriks seda. Ja kohe Helle selle peale, ministeerium. Selles suhtes ma olen täiesti nõus, et õpetaja elu dikteeribki see eksam päris palju, see, milleni õppijad jõudma peavad ja muidugi õpik ka, mis koolil on olemas paratamatult, suunab sinu elu natukene, aga see ei välista seda, et sa võid kasutada mitut õpikut ja vaadata oma, leida oma tee seal. Jah, tüüpülesanded on ühelt poolt just kui need, millega peaks tegelema, aga samas minu meelest võiks matemaatikast ikkagi mõelda rohkem kui mõtlemisest, kui nii-öelda näiteks keele omandamisest. Ehk siis kui enda sees teha see mõtteviisi muudatus, et ma mitte ei õpeta seda, kust see X tuleb ja leia X ja tõmba talle ring ümber näiteks, vaid seda, et matemaatikas on keel, mille abil ma saan kuidagi kirjeldada seda, kas seda teksti, mis mul ette on öeldud või seda olukorda, millel võib-olla ei olegi otsest lahendust kohe, vaid ma võin nagu püüelda selle poole, siis see võib-olla teeb enda jaoks ka natukene õppijate jaoks ja enda jaoks ka selle õppimise huvitavamaks. Aga jah, kui me lõpuks räägime sellest, et nad õppijad peavad tegema eksamid, siis paratamatult ma tahan ju, et neil läheks hästi. Ma tahan, et nad oleksid nende nüanssidega kursis, nende konksudega tutvunud, mis varem eksamites sees on. Ehk siis jah, kui täna matemaatika lõpeb meil kohustusliku, kõigile kohustusliku eksamiga, siis me peamegi arvestama sellega, et ma selles matemaatika õppimises pean ka tegelema sellega, et ta oleks kursis nende tüüpülesannetega. Oleks seal võib-olla avatud küsimusi, mingid arutelu nüantse sees, siis saaks hoopis teistmoodi läheneda sellele matemaatika õpetamisele. Aga see viimane mõte oli täiesti uit mõte siin koha veel, nii et ma ei tea, kui hea see on. Helle, kõige selle eest kuidagi nagu siis peaeksperdina täiesti, noh, mitte lõpuni vastutades, aga olles selle vastutuse osa, eks, et lõpude lõpuks noh, kujuneb mingi mõtete ring ja arusaamade ring ja siis see puudutab poliitikud, kes on parasjagu ministeeriumis ajutiselt ministrina, eks ju seal ja enne kui ta järgmine tuleb jälle nii edasi, et noh, nad kõik ju saavad kuidagi puudutatud ja mõned neist on rohkem hariduses kodus, mõned neist vähem. Aga vaadates nagu juhtimise tasandilt, jälle me oleme kirjeldanud, mulle tundub nagu päris hästi seda nagu olukorda ja ka mingeid dilemmasid, mis on selle valiku tegemise ja juhtimistasandi nagu peamine probleem praegu. Et ma panen nagu Jüri ja siis Kristini juttu nagu päris hästi oma peas kokku. Ma saan aru, millest nad laias laastus räägivad. Ja tõsi on see, et Jüri on rääkinud seda pikalt ja ma arvan, et Kristin on rääkinud ja et sellest räägitakse. Aga miks ei juhtu? On see natukene naivne, aga võib-olla tausta on vaja avada, et miks ei juhtu, küsimus. Võib-olla me võime mõelda ka selle peale, et meil paperi peal on päris paljud asjad olemas, aga nad ei jõua kooli.
et kui me räägime... Ministeeriumist ei jõua kooli või koolijuhist ei jõua kooli? Või isegi nagu ei jõua ülikoolidest, kui me räägime näiteks sellest nüüdisaegsest õpikäsitlusest, siis me näeme uuringute pealt, et see ei ole koolidesse jõudnud. See on juba üle 10 aasta, me räägime sellest ülikoolides. Õppekava mõttes, ma ei tea, kui paljud tänapäeva õpetajad teavad, et see sama ajakohastatud õppekava, mis nüüd sügisest rakendub, seal on välja toodud õpiväljundid. Ehk õppesisu on jäetud vabaks. Sa pead saavutama need õpiväljundid. Ehk neid suuri lugusid, mida siin Jüri küsis, neid saaks teha seal koolis? Neid saaks teha ja samamoodi saaks teha neid lõimingu õppeaineid, et sa ei pea saavutama neid matemaatika õpitulemusi just konkreetses matemaatika õppeaines. Ma tean ühte gümnaasiumi, kes nüüd alustas alles tõesti nullist, kes võttiski kõik need uued ajakohastatud õppekava õpitulemused, nad olid need välja printinud, lõiganud ribadena ja loonud oma aineid, et kõik need õpitulemused oleks saavutatud, aga mitte alati niimoodi, et mul on see matemaatika aine ja nüüd siin me saavutame täpselt need kursuse tulemused. Et seda on võimalik luua selliseid lõimitud õppekavasid, mitte ainult gümnaasiumis, vaid ka põhikoolis. Sest eesmärgiks on see, et see õpilane on õpitulemused saavutanud, mitte seda, et ta on läbinud kolmandas kooliastmes 13 tundi matemaatikat kokku nädala kohta. Et sellised asjad, aga noh, me näeme, et see kõik ei jõua kooli, et meil on veel õpetajaid, kes peavad õpikukaanest kaaneni läbi käima ja siis on, et ma ikkagi kevadeks ei jõudnud 10 lehekülge ja lihtsalt lõpus puudu. Et aga see on, ma võin siin kinnitada, et see on ministeeriumis teema, LTT valdkond on teema, et need on need murekohad, aga just, et selle ajakohastatud õppekavaga tahaks jõuda selleni, et koolid esitavad ägedaid lõimitud, noh, mina isiklikult tahaks näha ägedaid lõimitud õppekavasid, kus võibolla ongi üks õppeaine kolmandas kooliastmes igas klassis sees, mis on inseneeria, kus on pandud sisse matemaatikat, tehnoloogiat, informaatikat, et ja on toosud see eluliselt ja läbi projektide. Vaatsin, Kristin tõmmus kohe nagu alguses nagu vibuleks pingule, et kommenteeri. Jaa, tahaksin kommenteerida seda ajakohastatud õppekava. Absoluutselt õppiväljendid on seal kirjas kihk teha midagi teistmoodi on seal täiesti olemas. Aga kuna see ajakohastatud õppekava tekitab täna nii palju küsimusi, seal on nii palju vastu rääkivusi, siis mina õpetajana, kes ma olen osa sellest matemaatikute pundist täna koolis, kes me peame ka kooli ainekavasid uuendama, lihtsalt ei julge. Toon mõned näited. Mida ei julge siis? Võib-olla teha nii drastilisi muutusi, kui Helle siin selgitab. Toon mõned näited. Laia kitsas matemaatika selle ajakohastatud õppekavaga läheb ikkagi edasi. Kui mina loen nüüd laia matemaatika ainekava, siis seal sisuliselt väga palju muutunud ei ole kursuste mõttes. Aga seal tekivad sellised konksud, et kolmes kursuses võib laia matemaatika õppija kasutada valemilehti. See on tuletis, integraal ja trigonomeetrilised seosed. Kõik oleks väga vahva minu meelest selles suhtes, et see, et õppija õpib seoseid pähe ja neid kasutama, on oluline. Aga kas ta seda ilmtingimata nagu eksamil tegema peab vaieldav? Aga murekoht on see, et kui ma võtan sinna kõrvale kitsa matemaatika ainekava, siis neid valemilehti ei ole seal. Ehk siis, kui me õpetame ühes koolis laia ja kitsast matemaatikat kõrvuti, siis ma pean laia matemaatika õppia, noh, mitte ma ei pea, mul on võimalus saata tegema kontrolltööd valemilehtedega, kus juures kitsa matemaatika õppia, kelle jaoks on see nagu nii keerulisem. Vot, temale ma ei tohi neid anda. Ja seal tekibki minu jaoks, tekivad sisulised käärid sellega, et jah, tahaks teha huvitavamid asju. See on nagu üks lihtsalt nagu murekoht, mille ma välja tõin. Aga kuna mulle tundub, et selle ajakohastatud õppekavaga, mis siis, et see sisu nii palju muutunud ei ole, on vormilisi küsimusi või see, et kuidas ta hiljem õppija jaoks kajastub. Kas ma saan täie veendumusega minna järgmisele õppeaastale vastu õpetama neid teemasid niimoodi,
et ma sellele õppijale lõpuks liiga ei tee ja pärast riik mingisugusel hetkel ei otsusta, et kuulge, me tegelikult mõtlesime ümber, me sinna eksamile neid valemilehti ei lase, jälle see valemileht on nagu üks näide. Aga sellised pisikesed nüansid, millega õpetaja ainekavasid läbi töötades kokku puutub, tekitavad ebakindlust ka võib-olla selles osas, et läheneks hoopis uutmoodi ja kuidagi suuremalt ja teistmoodi. Matemaatika on ikkagi keel selles suhtes, et minu mõelest võiks õppida seda keelt eraldi klassiruumis ja leida siis teemade kaupa mingisuguseid näiteid, mis sinna sisse integreerida muudest valdkondadest. Ma kohe, hea saal, kes sa oled väga püüdlikult ja väga viisakalt vaikselt kuulanud, ei ole vahele hüüdnud midagi, aga annan kohe küsimusteks oma mõtte jätkamisteks repliitideks teile ka sõna, nii et pane kohe käsi valmis, kui hetke pärast tahaks, aga enne ei vara. Ja et kui kiire peegeldus, et loomulikult me, kui ülikoolis oleme kõrghariduse mõttes täpselt sama dilemma ees, eks ole, et hästi palju integreeritust, hästi palju projekti probleeme või hästi õpet, et kuidas neid baasteadmisi nagu varem või paremini integreerida selle eriala teadmistega, eks ole, aga noh, lõpuks mingisugused baasteadmised, mingisugune selline hügeen on vaja saada ikkagi igal õpilasel, igal tudengil kätte, hoolimata sellest, mis erialal ta õpib või mis erialal teda tulevikus ees ootab. Nagu ma ütlesin, nagu ma alustasin, eks ole, need võiks olla need nii-öelda eluoskused ja et ma arvan, et kõike me integreerima ei peaks. Sest noh, lõpuks me võiksime minna siis sinna maani, et kehalises kasvatuses me ka ju räägime teinedesega, et me võiks eesti keele grammatika viia sinna, eks ole, lõimime need asjad oma vahel. Et me ei tee seda millegi pärast, et noh, me kõiki asju võib-olla ei peaks lõimima lõputult. Aitäh. Mm-hmm. Ehkki paar nädalat tagasi siit paar sada meetrit eemal olid ühes arutelupaneelis koos inseneritudengid baka- ja magistritasandil ja bakalaureuse tudeng rääkis põlevil silmi, kuidas tahaks teha midagi sellist ja siis tahaks veel seda sinna juurde, siis magister ütles, oota veel 3 aastat, mina juba sain teha. Ehk et see teadlikkus ja see arusaamine ja see vajadus kusagil on varem olemas, aga siis me ütleme lihtsalt, et nüüd pressi ennast siit läbi ja võib-olla sa jõuad sinna magistrini ka ja siis sa saad selle elu õielisema väljaäärde alles. Ma arvan, et kui need olid inseneritudengid, siis ega on midagi valesti öelnudki, sest et õige insener ongi alles magistrikraadiga. Nii, aga palun, Hanno, kõigepealt, kuidas meil on, kas meil on mikrofon anda ka Hannal? Ma annan enda oma, siis Hanno saab ja ma võtan siit kõrvalt, nii. Hanno Tombergi, Avatud Ülikool. Ja kõigepealt ma tahan öelda kõigile, et minge vaadake, mis Viimsi riigigümnaasiumis tehakse. Kristin Parve ja tema kolleegid teevad teissugust matemaatikaõpetust, just seda, mida Jüri tahab. Et suured asjad seletame, mida me teeme ja nad ise ka saavad aru, mida nad teevad. Mul on lihtsalt näide. Soome kooliõpetajad tiirlesid nende Viimsi gümnaasiumi õpetajate ümber, kui nad rääkisid oma metodoloogiast. Miks haridusministeerium ei kuule neid esimenesi? Aga mul on küsimus ka haridusministeeriumile. Aga ma tahaksin vaielda sellele, mis te ütlete. Nad õpivad gümnaasiumis 70% õpib laia matemaatikat. Siis nad sooritavad kitsa matemaatika eksami ja teevad seda veel kehvemini, kui teevad need, kes kitsat matemaatikat õpivad. Mu küsimus on, kus meil midagi on valesti? Et kui nad laia matemaatikud on õppinud, nad peaksid ka une pealt tegema selle kitsa matemaatika eksami vähemalt 50, aga nad teevad 33. Et kusagil on see motivatsioon ikka koolist lappama läinud gümnaasiumis, et järsku oskab direktor ja õpetaja seda öelda ja haridusministeerium oli väga lihtne küsimus, mis takistab meid olukorras, kus 70% gümnaasiumõpilastest õpivad laia matemaatikat. 2025. aasta sügisest öelda, meil on üks matemaatika. Me täna näeme, et 2/3 õpib seda ainet juba. Miks me takistame neil seda tegemast? Ja kui direktor ütleb, et nad ei pea valima laia matemaatika lõpueksami tulemuse, et pääseda kunstiakadeemiasse, siis ei juhtu midagi, kui see eksami tulemus on 30 ja mitte 70 neil. Ehk et miks me seda nagu pelgame, et meil tegelikult on üks matemaatika ja üks eksam. Elle, kas sa tahad alustada kohe? No kui ajast tagasi minna, siis meil on olnud üks matemaatika. See on olnud 8+1 kursust. Kui me läheme tagasi päris esimese õppekava juurde, ka seal oli üldisõnaliselt oli öeldud, et meil on koolides kitsas ja lai matemaatika ja kitsas on kõigile kohustuslik ja kitsa õppekava, või noh, ütleme, et õpiväljundid oli siis ära nimetatud. See 9. kursus oli kordamise kursus.
Mingil põhjusel, ma kahjuks ei ole seletuskirju lugenud, 2011 aastal otsustati, et defineeritakse ära ka, mis on laia matemaatika õpitulemused ja sealt edasi teki siis need kaks erinevad siis eksamid ka, et mõõta siis nende kursuste läbimist. Et see on see põhjus. Ja noh, võime alati küsida, et kas Eestis pakutav gümnaasiumiharidus peaks olema ainult nendele, kes on suutelised laia matemaatikat läbima. Et kas see on nagu ainult nende privilegeeritud osakaal. Miks meil on 70%, kes laia matemaatikat õpivad algselt? Seal on põhjus ka koolides. Ehk meil kuigi, jah, määruses on kirjas, et kool peab pakkuma valikud kitse ja laia matemaatika vahel, meil koolid ei tee seda. Meie koolid ei tee seda, ehk nad võtavad vastu õpilased ja ütlevad, et te kõik õpite laia matemaatikat. Te kõik õpite laia matemaatikat, ehk siis põhimõtteliselt nad rikuvad määrust. Nad ei anna see noortele valikut. Ja need koolid, kes näiteks alustavad sellega, et nad ütlevadki, et kõik võtate alguses laia matemaatikat, ütleme 10. klassis, et noorte vastustest on näha see, et väga paljud neist, nii pea kui tekib see valik, nad valivad ümber. Nad on hädas, nad väidavad, et nende vaimne tervis kannatab selle põhjal, et nad on nii-öelda valikust ilma jäetud. Kui on nende häält kuulda, et mida nad soovivad, mida matemaatika õpetamisgümnaasiumis muuta, siis üks asi on see, et nad soovivad, et neil oleks see valik alguses. Ja nüüd tuleb see tegelikult see kolmanda kooliastme teema, et mida seal kolmandas kooliastmes teha selliselt, et see valik oleks tegelikult ka nende soov ja vaba tahtlikkus, et see 70% ei tuleks selle pärast, et koolid sunnivad seda valikut tegema, vaid just, et see ongi meie tahtmine, see on see, mida matemaatika on äge, ma olen nõus sellega, muidu ma ei oleks seda 10 aastat ülikoolis õppinud, aga just, et mis on see, mis tekitab päriselt selle huvi juba põhikooli lõpus, et jes, ma lähengi õppima seda laia matemaatikat, see on äge. Mm-hmm. Jaa, saali... Jaa, õpetajatele ka oli küsimus. Ehk siis küsimus sellest, et miks need laia eksami tulemused nõnda madalad on? Ma arvan, me ju ei tea seda, jah. Selles suhtes, et me minu mõelest unustame tegelikult ära veel ühe asja. Riigi eksamid saavad valida ka kutsekoolide õppijad. Ja kuigi see pilt võib olla muidugi erinev, siis ma arvan, et või noh, nii-öelda rääkides õpetajatega, tihti peale need kutsekoolide õppijad või vähemalt mõned neist võivad minna tegema ka eksamid lihtsalt sellepärast, oh, mis seal pakutakse, vaata, et ma lähen vaatan, mis need ülesanded on. Ehk siis ta võibki minna tegema seda nullpunkti peale, aga ta elus ei juhtu mitte midagi, ta saab oma kutse kätte. Aga me ju ei tea, kuidas laia matemaatika õppinud teeb kitsa eksamit või vähemalt mulle ei ole neid andmeid või... teadmisi ei öelda. Minul on. Nii, aga ütle, Helle. Ega see pilt ei ole selline, et ma õppisin laia matemaatikat ja nüüd on mul tulemused kitsa matemaatikas siis kõigil nendel, kes on laia põhja pealt teevad seda. Nende kaar on ütleme, parem kui on nendel, kes õppisid kitsast ja teevad laia matemaatikat. Aga see sama küsitlus, millele ma siin alguses viitasin, et nad ütlevadki, et nad lähevad lihtsalt tegema, sest eksam on kohustuslik. Ma lähen sinna kohale. Ma ei ole veel küsinud neid andmeid, et kui paljud nendest näiteks ei tule tegema matemaatika riigieksami teist poolt. Sest nad tuled ja või kui kaua nad selle eksamil viibivad. See oleks päris põnev teada, et kui mulle ei ole see tulemus oluline, aga ma olen kohustatud gümnaasiumi lõpetamiseks seda eksamit tegema, võibolla ma tulengi sinna kohale, lahendan ühe ülesande ära, vaatan, et mulle piisas. Ma lähen minema. Ehk me ei saa olla kindlad, et kõik, kes lähevad eksamine, lähevad sinna tegema oma parimat tulemust.
Ja noh, kui me vaatame ülikoolide sisseastumistingimusi, siis me näeme, millised, ja oleme täna kuulnud, millised need on tehnikaülikoolis. Kui me vaatame näiteks Tartu ülikooli, siis me näeme, et seal on kirjas, et vajalik on matemaatika riigieksam täpsustusega, kui te olete teinud laia või enne aastat 2014 saate plus 16 punkti. Et see on ka paljude jaoks argument, et ma lähen tegema kitsama matemaatika eksamit, et ma saan laia pealt, ma saangi need noh, rohkem kui see 16 plus, et ma olen paremas konkurentsi eelises. Sest tema soov ei olegi mitte minna tehnikaülikooli, vaid Tartu ülikooli paremate tingimustega. Mm-hmm. Sa olid aga otsas ja siis sealt kusagilt veel ülikooli enda mõtted ka. Hallo, Tõnis Vaare, Eesti Elektriööstuse Liit. Mul on deja vu tunne. Alustame lihtsalt asjast. Ma arvan, kõik siin saalis saavad aru, et Eesti väike ühiskond, väike riik, meie ainuke võimalus on tark inimene. Meil pole mingisugust muud võimalust ühiskonnaga edasi arendada. See on number üks. Nüüd teine on see, et Eestis on probleem ikkagi inimliku rumalus või inimliku lolluse pandeemine levik ühiskonnas. Miks ma seda arvan? Ma olen ise ka õpetaja olnud. Ma olen ka nii-öelda inseneriteaduskonna, eks ju, liige siin TalTechis. Ma olen põllu peal inseneeria energeetikas. Ma igapäevaselt näen seda. Me õpetame ise oma noored lollakaks. Ma võtlen, et sa julgen seda välja ütelda. See on meie probleem. Miks? ATM-ist me ei saa aru, mis see matemaatika tähendab. Matemaatika ei ole see, et ma oskan trigonomeetrit või oskan stereomeetrit või mingit võrrandit lahendada. Matemaatika on teadus, mis peab mõtlemise paika. Süntees, analüüs, põhjuslik seos. Et ei tekiks seda, et noor ütleb, et paneme piimakarja kinni, sest piima meil poes on. See on tänapäev. Tänapäev on noore mõtlemine. Meil kaob ära see nii-öelda see baasteadmine või see fundament, üldse edus edasi minna. Nüüd me räägime, kuulen, kuidas ATM räägib kogu aeg, et või peame tegema, mida valiksid. Teate, mina olen ka matemaatikas suht tumba. Mul oli matemaatika õpetaja suhteliselt karm ja ka minusugune sai matemaatika selgeks. Seda kartust, et lai matemaatika on keeruline tänapäeva noortele. Ei ole. Probleem on teine. Mul ka on kaksikult lõpetasin põhikooli, eks ju. Matemaatika on tänapäeval nii lihtne, kuna tehnoloogia on arenenud, siis võtad ühe platformi, paneb midagi sisse ja vastus tuleb koos lahendus käiuga. No, see teadmine päris ei ole. Eks? Ei, see just. Ja tegelikult me jõume sinna maani, et ka matemaatika, ma olen nõus sellega, et matemaatika õpetamine on meil probleem. Meil ei ole häid matemaatika õpetajaid. Põhikoolis on tehtud seda, et teise eriala õpetaja võtab kõrvale ainema matemaatika ja õpetab põhikoolis matemaatikat. Ja tegelikult, mis on juhtunud, mida ATM võiks panna kõrva taha. Teate palju, et lapsevanemad võtavad eraõpetaja reaalainetes. Tehke sa seda statistikat, see on metsik. Ka mina võtsin, sest ma tunnetan vanemana, ma pean lapsele andma selle teadmise. Mm-hmm. Sest ei ole, ehk mul on kaks lihtsalt asja. Ei ole mõtet teha kitsalaia matemaatikat. Matemaatika on matemaatika, sest tema see alus, mis ta annab, on väga võimas. Ja teine, ATM, lõpetame need rumalad eksperimendid ära. Ma olen juba teist aastat või kolm aastat tagasi tegin ettepaneku. Äkki ATM paneb asjad lihtsalt seisma ja aasta või kaks analüüsib, mis on mõistlik, mis ei ole. Et meile tekiks seda, et kaasav haridus ainuke tipp on see, et me võtsime erivajadusega lapsed tavakooli. Aitäh! Ja aitäh, aga muidugi ärme nüüd ellele pane ka kogu hariduspoliitika kujunemise raskusi nagu õlgadele, et tahaks, et ta ikkagi oma jala peal siit ära läheks, aga siin ees lauas veel üks kiire repliik siit ka, et Petrina kohe jõuab. Tõsta käsi kõrgemaks natukene, et siis me näeme kohe, kuhu tulla ka. Aitäh, ma olen Heili majandustaskonnast. Tahtsin öelda, et kogu maailmas, viimased 10 aastat, rohkem aastaid, PISA tulemused nii loodusteadustes, matemaatikas kui funktsionaalses lugemises on alla läinud. Üle 10 aasta pidevalt alla läinud, koroonaga läks eriti alla, aga see on laiem tendents, mis on juba üle 10 aasta. Et nagu siin öelda enne, et 10 aastat pole meil eksam muutunud eriti, pole eriti õpik muutunud, et tundub, et nad ongi sellised laiemad tendentsid. Ja mida OECD nagu välja toob, mis võib olla üks variant, on see tõesti see digiliigne kasutus. Sest ikkagi, noh, digi ei saa sinust mõelda, eks? Et tegelikult võib-olla peab hoopis selle peale mõtlema, et kuidas digi vähendada õpetades. Ja mida te nagu arvate sellest? Et digi vähem õpetada? Ei, no üldiselt sellest kommentaarist, et lihtsalt, et digi ei saa meie ära mõtlemist teha. Jaa, Jüri, sina tahtsid tehnoloogiat kõvasti, et oleks ikkagi palju rohkem. Et palun, et siin öeldakse, et tegelikult peaks olema hoopis vähem, et meil säiliks enda mõtlemisvõime.
Jah. Meie probleem ongi pigem selles, et see tehnoloogia pole mõistlikult jõudnud meil õppetöösse. Kooli matemaatikasse tervikuna. Praegu on jõudnudki niimoodi, nagu siin enne kõne ütles, et me anname õpilastele kodus tööd on ja tegelikult tasuline ChatGPT lahendab ju väga keerulise probleem ära ja väga hästi selgitab juba. Ja ma näen, kuidas minu väiksem laps istub ja tegelikult õpib ChatGPT-ga. Ta on ka tasuline versioon, ta küsib küsimusi, ütleb, et mina olen 8. klassi õpilane, ma ei tea mitte midagi sellest, hakka mulle selgitama seda teemat algusest peale ja hakkabki. Ja ta istub sellega ja mängib, on ju. No, sellised lapsi võib-olla ei ole palju võib-olla nagu minu laps võib-olla, aga enamus lahendavad kodusetöölised ära ja paned kirja see. Ja ma arvan, et see hakkab rikkuma asja. Et tehnoloogi isenesest ei ole ju tegelikult ju kurjast, see on hea tehnoloogi areneb, on ju. Aga nagu räägib mu hea kolleeg Mart Laantpere, et iga uus vahend peab tooma uue mõtteviisi. Juhut ei ole toonud ja see ongi probleem. Ja see on ju selge, et meil ju tegelikult ka tõenäoliselt eksamitel ju kasutakse tehnoloogiat ja tegelikult petetakse õppejõude või õppetajad. Ja need tehnoloogi lähevad aina keerulisemaks. Et kunagi oli tehnoloogiat, ma tean, et kõrvaarst rääkis mulle, et viskasid siia kõrva sisse mingi väikse anduri. Istus eksamil, ütles, mis piletel on ja teine seal nagu vanast filmist mõnetate, on ju. Talle luges ette seda teksti ja tema pani kirja paperi peale. Ja oligi kõik, on ju. Miks mu kõrvaarst teab seda, sest ta teab, et vahest nad ei saa tagasi seda magnetiga. Ja peavad kõrvaarsti juurde minema. Lihtsalt praegu petetakse lihtsalt võimsamalt. Ja need tehnoloogia vahendid on ka võimsad. Ja see on üleüldse hindamise probleem tegelikult. Ja, aga noh, tehnoloogia mõtlengi, ma ütlen niimoodi, et iga uus ja eriti nii võimas vahend, kui meil on, peab tooma uue mõtteviisi ja ei ole tuunud. Väga tore. Teeme veel kaks repliiki, sest tegelikult need on kõik päris ju toredasti täiendanud meie arutelu siin. Üks on seal siis tagumises lauas. Sealt kõrvalt lauast ka kuidagi nagu hõiskaks kaasa. Just selle käe ootsin ka püsti just. Aga hea. Et olles ka eluaeg või üle 20 aasta õpetaja, tahtsin mõelda kommentaariks, et tegelikult juba päris mitu aastat on olemas erinevaid õpikud. Mina õpetajana kasutan alati minimaalselt 3. On olemas e-keskkonnad, mis tähendab, et õpetajal on vabadus mängida, kasutada. Täna kasutan töölehti, homme kasutan töövihikud, ülehomme kasutan õpikud, 4. päeval 5. õpikud, et selles mõttes on olemas. Nüüd minu üks kolleeg ütles, et nii nagu öeldud, meil on eluoskusi vaja õpetada ja koolis toimub väga palju vahvaid sündmusi. Täna tuleb ministeeriumist esine ja homme tuleb maksuametist kuulus maade avastaja. Ja kolleeg luges kokku, ta kaotas aastaga 35 tundi. See on terve kursuse mahu. Et õppekava ei ole üle paisutatud, vaid me õpetame, nagu oli 5 aastat, kui teeme 4 aastaga. Ja üks võtta oli veel, aga ma kohe mõtlen. Ehk me kulutame selle aega. Nagu ja kui me küsime, et miks on nagu see seltskond, kes, et miks nii halvad tulemused on, et siis täna on nagu täiesti normaalne, et õpilane ütleb, et ma ei saa tulla matemaatika kontrollita tegema, mul on küünetehniku aeg. Mul on autosõit. Kas see on belletristika, see on ilukirjanduslik? Ei, nagu, ei, see on reaalne. Ja ta küsib, et aga mis mõttes ma ei saa 3. korda järgi tulla tegema? Mis mõttes teil ei ole aega või? Ei, et mul on ju õigus lõputult. Ja sealt tulevad need ühe punkti vastused. Et noh, see on tegelik elu. Aga meil on koole, kus on teistmoodi suhtumine. Aitäh! Aitäh! Nii et ka muutunud ilu ja esteetika standardid õõnestavad matemaatika õppimist on see kokkuvõte. Palun! Siis rahva tungival nõudmisel Andrus Sorupere loodusteaduskonna dekaani hariduselt matemaatikat. Et kuulan ja muidugi see, mida ma sain teada titaanlikust tööst, mida ministeerium teeb matemaatika õpetamise uuendamisel, oli hämmastav, et jõuti aru saamisele, et laias matemaatikas võib valemi lehte kasutada, kitsas ei, et soovin õnne. Aga noh, tähendab, valemi lehe kasutamises ei ole midagi uudselt, seda peaks raudselt lubama. Et
siis saaksid hea tulemusega need, kellel on analüüsivõime, aga kellel need autistlikud kalduvused absoluutselt puuduvad, et ta lihtsalt ei jää kõik kohe meelde, vaid noh, hea oleks, kui saaks vaadata ja siis seda rakendada. Nii et noh, soovitus, mõelge veel ja ärge kulutage selleks üle aasta. Nüüd teine asi, need suhtumised. Et siin on jällegi pedagoogikateadlaste titanliku töö tulemus see, et kõik matemaatika õpetajad peavad igat oma lauset põhjendama, et kuule lapsekene, ma ei kiusa teid, teil võib seda tõesti vaja minna ja tooma siis 10 näidet, kuidas ühte ja teist valemit võib vaja minna. See on täielik jamps. Ja tähendab, kui laps küsib, kus mul just seda vaja läheb, siis õige vastus on, mina ei tea, kus sina seda rakendad, sest tehnoloogia ja elu arenevad nii kiiresti, et me ei tea, mida teeb see inimene, kes ülikooli lõpetab täna 10 aasta pärast, millised asjad ta välja mõtleb. Aga kui sul on matemaatikas kõva põhi all, siis oled sa võimeline välja mõtlema tunduvalt rohkem asju, kui siis, kui sul ei ole seda põhja. Kui te võtate inseneeria, siis teooria on kirja pandud matemaatika keeles ja kui te matemaatika keelt ei valda, siis on teil sügavad raskused arusaamisega, miks mingi asi nii on ja siis te peategi piirduma sellega, et ma võtan ette ehitusnormatiivid ja teen täpselt selle järgi või veel hullem, et ma teen seda nii sellepärast, et Soomes nad teevad nii. Noh, see on nagu see tupik tee, kuhu ilma matemaatikata inimene tegelikult satub. Ja kui sa ei õpi matemaatikat, siis on igasugustel soolapuhujatel ja õhumüüjatel väga lihtne sind ära lollitada igasuguste arvudega, mille puhul öeldakse, et see on mingi statistiline andmetöötlus, mille tulemusena me saame selle ühe arvu ja kogu lugu. Sina pead seda uskuma, sest Exceliga on see välja arvutatud niimoodi. Andrus, ei tohi jamada, niimoodi jääb ajakirjandus tööta. Seda ei tahaks. Aga aitäh, siin üks käsi oli veel ees püsti ja juba korraks seal lauas ka. Tegelikult on muidugi, ma vaatan siin korraldaja poole ka, meil on see kohvipausi aeg, aga äkki me teeme niimoodi vaikselt laseme siit. Üks sealt siis siin ees ja siis juba vaatame, kus me oleme omadega. Mina olen Birgi IT-didaktika keskus. Saadeti meie oma üldhariduskoolus siis sõnumiga. Ehk siis esimene asi on see, et 2012 võeti ära õppekavas füüsikast ja keemainest arvutamise osa, ehk siis ülesandeid ei pidanud arvutama ja matemaatika õpetajad jäksid üksinda arvutamise koha pealt. Teine asi, mis maha võeti, oli teoreemi tõestamine, mis tähendab, et lapsed teevad trilli, aga nad ei kasuta oma pead ja suuliselt nad ei räägi. Ja kolmas asi oli, mis ära võeti, oli, et enne olid õpikud HTMI kontrolli all, täna kvaliteedi kontrolli ei ole. Kui nüüd kolm asja ära lahendada, saame kvaliteedi paika. Aitäh! Aitäh! Väga konkreetsed sirgjoonelised plaanid, väga tore. Ja siin ees lauas veel oli üks käsi püsti. Ja tere, ma olen Gustav Adolfi gümnaasiumi abituriend Krete, et üleeelmisele kommentaarile lisaks, et matemaatika õppimise mõte ei ole ainult see, et ma oskan siin lahendada logaritmfunktsiooni või mis iganes veel teooriaid, vaid see arendab loogilist mõtlemist lihtsalt sama, et me õpime algklassides kannelt või blokkflööti mängima, et kõige mõte ei ole kõike lahendada, vaid lihtsalt aju arendada. Blokkflöödi puhul ma olen kahtlustanud alati ikkagi ka mingit kopsu asja seal taga või kuskil. Seda on tõesti alati sunnitud. Nii. Ja loogiline mõtlemine. Kui ma tulevaste või üldse matemaatika õpetajate käes küsin, milleks me õpetame matemaatikat koolis? Kõik vastavad. Arendab loogilist mõtlemist. Ja siis mu hea kolleeg, hariduspsühholoog, ütleb, et aga te teate seda, et päris igasugune matemaatikaga tegelemine ei arenda loogilist mõtlemist. Vot see on konks võibolla, millega tuleb mõelda. Ja minu mõelest üldse täna me räägime väga palju mitte puhtast matemaatikast, või pigem matemaatika pädevusest. Noh, loomulikult matemaatika osa teadmised on seal sees, see on selge. Aga me ei räägi lihtsalt matemaatika sisust.
Me räägime matemaatika pädevusest, iseendaga hakkama saamisest ja selle maailma kirjeldamisest. Ja nagu ma siin mõned päev tagasi õpetajate lehes kirjeldasin, siis tegelikult meie kooli õppekava eesmärk, matemaatika õppe eesmärk ongi kujundada vastav matemaatika pädevus. Aga me pole õrna aimugi sellest, eks me oleme selle saavutanud või ei ole. Sest meil ei ole matemaatika pädevustesti kooliastme lõpus. Et see on küsimus tegelikult. Arto, hakkame siit korraks nüüd selle pausi poole vaatama, et ma panen siin korraks nagu teise rolli, et sa oled ju ka juhtiviskonsultant ja annad nagu mingite probleemide lahendamise osas nõu. Sa oled nüüd kuulnud seda, et mis mõtted sul tekivad, et kus need madalamad õunad on, mida saaks noppida, mida peaks tegema kiiresti ja kuhu suunas siis liikuda, et me saaksime sellest noh, kõigi poolt ikkagi nagu tunnetuslikult olemas olevast probleemist edasi. Oh, siin on kõlanud nii palju mõtteid ju, et ühele kohale näppu peale panna on keeruline, et ma võibolla ise tahtsin peegeldada enne kui lapsevanema kogemust, et nagu tütar on teises klassis, ta muidu armastab koolis käimist, armastab oma õpetajat, oma klassi, ja iluti ta ütles mulle, et ta vihkab matemaatikat. Ja teises klassis ja mina, kes... Kas sa said teada, kes talle õpetas selle selgeks? Ja noh, mina, kes ma ise olen reaalkooli ja TalTechi vilistlane, eks ju. Minu nagu süda murdus ja ma nutan ennast õhtuti magama, eks ju, ja tunnen ennast nagu täielikult läbi kukkununa. Noh, lootus veel jääb, sest tõepoolest ka minule endal tegelikult huvi matemaatika vastu tuli alles seal kusagil põhikooli lõpus ja millega seos ma tahan öelda, et ka õpetajate vanus ei ole võib-olla alati probleem, sest minu armastuse matemaatika vastu sünnitaski üks väga, võib-olla seal kooli kõige vanem õpetaja tol hetkel ja noh, kuna kogu ühiskond läheb vanemaks, siis ma arvan, et noh, tegelikult see nii ongi, et meil ongi 60-70-aastased õpetajad täiesti adekvaatsed koolides, nagu ka kõikides teistes valdkondades. Aga noh, positiivne pool oli nagu see, et noh, minu lapsekoolis siis seda nagu märgatakse, et tal on raskusi just selle korrutustabeliga ja siis seal tehakse kohe väiksem grupp, on abiõpetaja, eks ju, ja neid ei lasta nagu, noh, ei lööda käega. Noh, mina ei saa käega lüüa, eks ju, ja kool ka ei löö, eks ju, ja see on mulle nagu hästi sümpaatne. Ma ei tea, kas see igas koolis on võimalik, aga õnneks seal on. Et mulle tundub, et siin matemaatikas ka nagu ühiskonnas meil paljud asjad on, et see polariseerumine on päris suur, et meil on terve punt, eks ju, väga häid koole, uskumatult nutikaid lapsi, eks ju, need kõik saad hakkama, võimalused on olemas ja siis on mingi hulk, kes nagu jääb maha, eks ju, nii koolid, lapsed ja neile nagu lüüakse käega, siis sealt tulevad need kitsad matemaatikad ja õhumüüjad. Et kuidas seda lahendada, ma ei tea, aga see, mille peale ma hakkasin ise mõtlema, ka see OECD näide või et kogu maailm läheb lollimaks, eks. Et tegelikult see küllab see on ikkagi mõju sellel digimaailmale, sotsmeedial ja mida ka siis minu lapse kohta öeldi, et ta ei ole rumal, tal on probleem keskendumisega. See ei suuda süveneda enam, eks ju. Et me ka siin enne rääkisime ühel teisel teemal, et isegi täiskasvanud inimesed ei suuda enam kahte lehekülge läbi lugeda, eks. Lapsed veel vähem. Et see ilmselt teebki selle matemaatika õpetamise, eks ju, keerulisemaks, et lapsed on harjunud, eks ju, viskama 5 sekundiga kohe, kui ei meeldi järgmine klipp, eks ju, kogu maailm on selline. Et nad ei olegi valmis enam nagu pingutama ja süvenema ja keskenduma ja see on ilmselt palju laiem probleem meil ühiskonnas ja maailmas kui nüüd midagi, mida saab HTM või matemaatika õpetajad lahendada. Aga kuidas seda teha, ma ei tea, sest ma arvan, et seda tehnoloogia arengut ei ole võimalik ära keelata või peitu panna või midagi noh, ära unustada, eks just see tuleb nagu nii, peame kohanema. Nii on, see kohanemise vajadus on kindlasti nagu pööraselt suur ja me ikkagi, ma tulen selle alguse mõtte juurde tagasi, me tegelikult ei saa aru selle muutuse tähenduslikust. Me näeme seda võibolla 40, võibolla 50 aasta pärast, et siis see päriselt on kohal. No Maria, nüüd sul on eksami tehtud, sa oled kuulanud siin pikalt seda juttu. Mis võiks need asjad olla, kitsas lai matemaatika, mida peaks muutma? Me oleme siin rääkinud palju õpetajatest, oleme rääkinud palju lähenemisest, kuidas õpetada ja nii edasi. Mis mõtted sinu tekisid? Kõigepealt mul tekis idee selle tehnoloogia jutu peale, et võib-olla selle asemel, et me salaja kasutame kõike seda tehnoloogiat, et kodutöid teha ja niimoodi, et me peaksime... Nagu sina, eks ju, teed? Ei. Aga mitte sina, aga nagu teised kõik. Et võib-olla me peaksime hoopis õppimagi raskemal tasemel matemaatikat ja kasutades neid tehnoloogilisi uuendusi siis, et sellised lihtsamad asjad teekski näiteks telefoni mõni programm ära, aga me saaks tänu sellele õppida veel keerulisemaid asju. Kas veel midagi?
Kuidas? Ja Jüri, ütle kohe. Ja ma olen täitsa nõus selle ideega, aga see muudaks matemaatika õppimise veel keerulisemaks, veel raskemaks. Ja siis, no, aga see oleks tõesti matemaatika õppimine, tõesti. Ma olen täitsa nõus sellega. Et ma tunnengi, et selliseid uuendusi oleks vaja. Ma teen teil oma vahel tuttavaks pärast saate. Plaanid see ülikooli tulla ka, et saate selle asjaga ekkama. Suur aitäh! Aitäh teile selle natukene nagu hüpliku ja see on ainult minu pärast vestluse pärast eest, et see, ma arvan, et see kaardistus meil siit tekis päris hea, et me käisime läbi need nurgatagused, kus kohast võib leida nagu siis pimeduses ja mõnikord ka täiesti nähtavaid probleeme ilma, mille lahendamata me tegelikult väga kaugele edasi ei saa, aga hea uudis on see, et meil tõesti ongi aha, pausi aeg on tegelikult läbi juba, et me saame siit minna üheskoos laudadesse. Me teeme täpselt 5 minutit sellist korraks sirutamise pausi ja siis hakkamegi lahendama asju. Et Helle, sa ei pea minema murelikult siit ära täna ministeeriumisse ütlema, et nüüd kõik pandi meie õlgedele. Me lahendame ära, me paneme paperile kirja ja siis sa saad teha pildid ja ütled, et lahendus on siin, et see võimalus tuleb. Aga siin vestlusringis osalesid siis HTM esindaja Helle Hallik, Jüri Kurvits, matemaatikadidaktik, Arto Aas, tööandjate keskliidu tegevjuht, Ivar Annus, TalTechi professor, Liina Altrov, Jüri Gümnaasiumi direktor, Kristin Parve, Viimsi Riigigümnaasiumi matemaatikaõpetaja ja 12. klassi õpilane Viimsi Gümnaasiumist Maria Rohuma. Suur aitäh!